o langa sa umusuway wa o mai ai po ole a ele mafuanga wata le soe fuanga le atunu lo changi Maia Tai usio tamalo Chalingae Fale So si ufofonga Say Mapu Lo vai Awa ete Fateme teme Ba ai mamao Le lau Tele Olo o tau Fato alota La wele ele Sil tau Fia Samoa Au tau mafane Isoa Ola Wala wiloa Waso Aile Lalo Lania to Si fa il leveto aile moa Male miti le patuo moa Masina ia e teu Le mea atoa Ja, fia lava le nganga tu atu le lima fata lofa ia ile pa ia tele o le tato o tunuu ia itafa e fia o le kelope o lo fapeo na o tau maua mai ai le tato fase launga le tato ala leo fase lau si fonga o le taio fou ia mese foi o le tato ko kalama masani ia pe o le faa nga solo nei ai aso taitasi ile aso lulu ma le aso to na ile nei ia aso lusu ma le ono februari ia ina ua lima minuta te ele tu la lua moli atu ia nganga fata lofa ma le nganga filifia ia ono o le anga ma le foi ma le file mi o sa ma le lima o tatou o ele manatu ia o le matalo fo i isi tatou ngalo tu kuku ia la isi tatou pese inga o le atua ia ma sine mafo kuna le titi lawa ia ona ile isi tatou talo ia mata me ina ai tatou fa moi le yaso le atua mamana sila lo famai ile malo Samoa fa maluma iai olo mana e sao nga le muai ile malo Samoa fa maluma iai olo mana
Samoa Whaamamalu mai iai. O le wheau o le aso le nei mai le tusi whaitau aso a le kalesia e whakasa o lo taita ina ia na tāpua inga mana sauni ngā lotu. Ia a o tapena atu fo'i i le sapati a tae ao. A le manatu au tūla o le aso e whapea mai. A o ino i ona mai le atua. Ia, a whai e eisau tuspa ia. Ia, le la ta ua tufa i upu. Ia, na e whai tawa ne ale o oe. A whai e tele i whai tawa asi tuspa ia. Ia whai ele nei polka lama maso e whai tawa e lau tuspa ia. O le tusia i ona, i lona mta upu e wha. Ia, whai upu e lima e tau sūtasi. Ma walo wawa noa whai tau i ai. A o le manatu au tū le nā. A o ina o i ona mai le atua. Ia, ele iase isi o tātou e le i malama lama i le tala lea. Tala i le mea na whaatonu o i le atua lana au ona perfeta e alue ave lana polo ai ma ave lana wheau i le no ufo i o na whiriwhiria ia i le atua e alue tau ia i le wheau. Peita iane ia laipe o no ufai atu. Whai tau i le tusi i ona i lona tau po e wha, whai upo e lima, tau le sumatasi o lo wha matala i nai le au vivi ma le atoanga o le wheau lea wa au mai e to ina i le nei aso. Ia e lima taita ina ia tātou wheau ma tātou ngā luenga. Ia e meise fo i o le taulato o tātou mawhau. Ia i sauninga ma tāpua inga i le atua. E pei ona ia inisi vaenga o tātou o tunu. Ia o whea ngai ma sauninga i nei aso sa. Ia a o mātou nei le astona i o le wheau wha astona i lea. O le a o awino i ona mai le atua. O se a o inga na tūlanga ese le tūlanga na o iai. Ia tātou i loa. To e whanau mai ai ona mai le manavoli a ina ua umau na wholo i leia. Ia saulo le ia ua ua vese le i ona whaalonga tāma le i ona le whaalongo ma le ustai. Ia ai a vea loma i ona e ustai loa e alu e whairifina ngā lo le li. O le awa o ina na awa o i le li. Na awa o mai le manavoli ia. Na awa o mai tutonu o le manavoli ia e le aise mea o iai ua tātou i loa lava le tūlanga o na mea umai le soifuanga wa ia ma ai na awa o mai o le whalea onga ni na awa o mai le whaalongo ma le ustai o le perfecta. Ia se ia o lava ina vea i ona ma tangata e ave le wheau le atua ma ta watu le wheau le atua. Ia ini neva. O le tūlanga le nā o le wheau wha o i ore nei aso e pei o na au mai e ta maa o le kālesia. Mai te tonu fo. Ia o se wha malosi au le lei lea mo tātou Samoa i nei fo i asto nai. Ia mese fo i o tau whengai msauninga ni nei aso sa. Ia o tātou i loa. O i tātou lava o tangata awa o ina e le atua. Ese o tātou whalea onga e whalea onga i nai tātou e le atua ma awa o i tātou e le atua. Ia o tātou manatua whai o le awa onga o iona mai le atua. Ia e whai fo i ma o tātou whalea onga e tātou te iloa. Ia e le sisifi o tutono se manavole ia a awa o mai ai mato e poto mai ai. A o mauole awa noa tātou te iloa ai a o onga o whaia le atua i o tātou wolanga. O le wha moe moe le nā. O le whaau lea mo tātou rina i aso tau ina i wha manuia le atua i tātou pa i atu ma wha longolongo i le upu. Ia manuia fo i lau whai tau ma mana tu natu atili. Ia i le whina ngalo le atua. Wha manuia mai le atua tātou te talo. Wha awhitai le atua. Lau pule wha soa ola i lo mātou o tonu. Te tonu ala whai mai le manuia. Whanunga li leo nisi, ia ua ala whai mai tae ao lo susama lo sapati, nisi i tūlangi, a o mātou i nei, ia o mātou ala whai mai i nei fo ia so e tā pena i mātou mō tae ao i o sauninga whaaftai, ola ma le malosi, ia o lo e au mai a pia ia Samoa ma o na tangata ma loula lulangi, whaaftai le atua, vi ia lava oe i mea uma, whaaftai le malosi ma le ola, whaaftai au wha manuianga, whaaftai ona o le ngā luenga lo wanganga. Whaaftai ona o lau wheau folo. Ila ma le mātou whaaftai tūpito ona o Iesu. Tātou malaua fia o le polokalama a whai nei. Whaatonu mai e oe o mātou loto, māwhau whaunga, mā mātou upu.
ia whapea lava una fetalai oe ma avea I mātou o mea whai ngā luenga I lau fio pe atu sai malau lava whina ngalo. Tātou malau fio le amtanga se io ili unga wha ma ngalo mātou io mātou se lo suafa Yesu mene. Te ailangi le fitu talimatangi ia mau le fata fo isa tātou whaafitai whaale au ia e tau ia o se mea I longa I le alofa whaasoa o le atua I lo tātou atunu ia mai lawa I o nao sine se ia o lawa I se toi tangata ia po a tātou whana witi fo ia I lana whaasafu alofa ia lai loutou soifua ma so mātou wala ia ua hafo ai ma lama manuia ia o tātou maua I runga o whiloa inga te au malu ea e pe ona iele o nanga ma le tautua la o fisa whaasa lau si fonga o le tai au fau ia e mise lau polo kalama e pe ona e whaafonga iei vai asu tatasi o le Mapu Maia I whanei ia e atu i le lima whaatalofa ia I o tātou o tunu I ona malu a talofa atu ia Tamauli ia pea fo isi lulu Pauton King T, mai se foi I Mora Peteru Peterson, Helen Alo Ulungaono, ia ma nisi ua mawhai o ne mafuta mai, ia I Aotearoa, Aukilani po o Wellington, ia e whapea foi nisi tafa o le lalulangi, pe o ina iei Washington, ia e whaatalo whatu I le suafa manu malo o Keriso, ia le ao lo tātou malo, ma le whaamai o lo tātou o tunu. E iei le talitonunga o tātou koro kalama I le so ia e le mata o Aoauli le atu le Auaunaga ma le tautua e lau whaafonga ma tāpua I mai lawa ma maota tonu folo whale whai ngā luenga ma lungo o awala o whea lama se tafa o e maua mai ai ia le whaasara launga ma le tautua lau le tiu whaasara lau ia e iei lali manatu maua lunga o tātou I le vaa e tasi o nu ia lofa ma le pule whaasoi fua lo tātou te whausini. O a foi wheau mga luenga o nawa iaso sa whenga iai. Ia e te tono ngā lawa sina ia ua maua mai iai se whaasili ngā malosi. Ia ai a foi ia le whenga iai ma sauninga ma tāpua inga I lo tātou atua. Ia e pe una iai o tō ina I New Zealand ma Australia. Ia mai se foi ia tātou I Samoa. Ia I Samoa Sifo. Ia o mua o tō ai tau nuu. Ia I tūla ma aso whatūla inga o tāpua inga ma sauninga I lo tātou atua. Whatalo whatu fo I tamam tina mātutua uma. Tupu ma tamali I ma whailaunga. Ia ngata I lea. Ia o le au whai ngā ruenga pa ia le atua I so se whatawhai tāulanga o whawhale le maluai o na o lana upu mo le whau fola. Whatalo whatu I suafa o le li nei vai ma le aso. Ia le fo I mafuta mai ia le so ia suli vai timu ia maloso I fo Manuia e amata tu tanto por kalama I nei taimi ia I statu pese o le atatai natu ia e amata lia I fo I ma fato file mo I lo walo mai tatu fa
fia whaatasi le nei aso whaasoa I manatua. Tau o nao mai sau whaasoa, le ase mea o finangalo ia Mapu Maia maoi I Fale nei. Au mai I Fale nei tātou te Fale ai, ma soa lau pule ai, ia a tongu lava mau ai, ia ave a, ia lelei pe o tala listo ina. Ia, o le tātou upo whaatalofa o le nei vaenga o le aso, ia ina ua sifu mo minute, te ai lei tu ngā lua, ia, whaasara longu tu sawa tu nei, no whanga au tu o sifu fonga tai o fau, I le ai o Long Beach, California nei. Tātou pese le. Mea whaingata, Maia la mea ina Yesu lo'ola te fia amatu. Mama e wana, ai so mai lela. aso whaafitai mo le whaafelo inga ia mese fo le whaamuianga whaafitai tele. E pei ona outou whaafonga le tātou polokalama o le aso lulu na te nei ia sa o whaamatala ina tuai nisi o tūlanga e pei ona maua mai I lo tātou soa motu ia postasi foi vaenga o le tātou tunu I tutuila Amerika Samoa ia I le tūlanga o le aafia ua iai ia nisi o tātou tangata ia I le ongaonga o le whaamai e pei ona sāti ai nei tātou I le nei vaenga o le lalolangi ia e mese foi o nei vai tau o le soifuanga o tātou iai ia e iai le taritonunga ia o loo Manuia ia tūlanga uma o tau mawhainga ia ina ia puipuia le saunga le mu o tātou tangata ia o tātou motu uma e lua e le ngata o tātou I sisifo ia e whapea fo I tātou I sasae ia e whaamanatu o tuai fo I le mamalo le tātou o tunu ia I autou awhea tatalo ma taimi o autou angapongi tatalo ia tātou te manatua I whaisi o tātou o tunu ia I tūlanga malawa e pei o na maua I tala ia ua aafia nisi to tele o tātou tangata ia tātou manatua I le tātou tatalo o a fo ini mea e mawhai o na tātou whesoa soani nai o tātou tangata ma si o tātou o tunu I le tūlanga pangatia ma le tūlanga o loo iai le whainga o fio sa ili ngā tonga whitinga ia e pea ona whai atu e le onge Auala le atua e whaasino mai le atua ia I tātou umalawa ia Auala e mawhai ei o na tātou ngāro lua I whātasi ma o tātou whelangolango mai ma whewhasoa ai ma whetūwhai ia I ala e mawhai ei o na lavea ina nisi whesoasoani ina nisi ma whaamalosi au ina nisi ai mo utou o loo maua mai a tātou whaasara launga o whaata o tolia I tutono ai ngase a wheo e ta oto ona o le COVID-19 ia po o le COVID-19 ma le iwa ia maisi o na manga ese e pei o na salalau nei le lalolangi ia o le whautuanga lava tautua nā a whai ua e ta oto ona o le whai atui ia o te tau ona whai lo tui ai a whai ua e ta oto o la ua uma na a toa tui ia whaaftai lea tua ua uma tui o le alawa e wa ai o a unga nā o le whaamai ia o I lātou ua mae atui ia a whai e toi a whiona o suinga o tau I le manu lu ma sau I pe o le fulu ia a o le mea ua mauti noa ua lea ua pui puia mai
ia il fai tonga fo le pe o le si fo le tatou e manu miti la ai mo o tou o whaata o tolia i le mawhitianga ona o le whai au ni tui ia tatou talo o whaatasi i le atua ina ia au mai e le atua se isi awa noa i mwhai e una toe fuatai ma toe mawhau le lei ia i le tūlanga o iei le lalolangi malona si o manga i le taimi nei me lea le atunu ue ia o le tata longo lava lea ma le tangitangi le pūmate ia e ala i ofisa whaasara lau ma media le tato utunu ia e longo pui ali i nai lo tō mamalu se i utangia lo saunga le mo ma lo soifua ma lo ina lau le lei o le mea mo mia le na e tatou me lea ia le mamalu le atunu ue ia o le mātou wha au lolo ma au atu le nā tata atu le tatou pese lea whaatalofa atu fo i le tua ia Evelina Ualika o lo o mafuta mai ia me se foi ia fia ngai a tauvao ia o lo mafuta mai malo fa aftai ia o Michael a Poka Ioane malo le soifua Manuia fa aftai i le atua o le lava e va i atu ma mau lava le mea e au mai ai ia o tou sa fifinga ma o tou mo ngā lofa i le polokalama me se foi o le Auaunaga le tātou li tio ai whaafetai o le anganga lea o Samoa e tau ona iei tātou u malawa. Tātou tātou pese lea ua toe ono minute o na afa leo le i tūla e lua le tātou mawhitanga i nei vaianga o le astona. Tilo iai, le ewa e se e ti soloa. Aina e alu atu lea e se ainga. O lo fai se lotu ai fai esa tasaminga. Wa e mo le manaba na o si toia ina. Le lale ua mate lai. Ina, fai mesa palinga, hasa filipilinga. E moni e alaba. Sia ai lava o ai mesa palinga masa pilinga e moni e alava kita e se tala noa e te leilo mana tola tawalanga no
se atu ilea. Tasi le minute on afaleo le itu lai lua ia I whaasalelonga tu sa o lau li tio tautua si fonga o le tai au fau malana polo kalama ia o le Mapu Maia I Fale nei ia a ofenga ia ilu tātou o tunuu ia a talafa tai o mātou I Amerika nei ia male tapena ina o le asto na ia ngatu mo tai au le asa ia a o tau o lo maua mamau mai tātou whaasalelonga I nei vaenga o sa fe ngai matato I Samoa ia me se foi o New Zealand ma Australia ia sa uni de le lotu pe a fai le amta le lotu ia fai foi o uma le lotu ia fai le to nai ma ia ona ki mai lo foi le o lo li tio ia me se foi o ala wa fai ona mau tato so ta inga I lungo le YouTube channel fatasi ma le Facebook ia awa tātou whaasarelaunga tu sa watu ai mese foi o le tautua lau polo kalama o le Mapu Maia I Fale nei. Ia o le tau ia mātou I nei o lo toa maalia mea uma. Ma nei le susuru o le la ia le ai foi ni ao o le langi o ngā solo o lo mani noa le lei ia matoa fi le mo foi le matangi ia o lo malu o na o le tau foi nei ia mātou o le uanga ina malulu. Ia mo ia susuru le la ia ai pai mai lava I tino ia le tūlanga o le malulu e pe o na iai a o lo o manuia mea uma I le mātou tala whātai nei ia e ui lava ina o lo o langona pea le toe ma le tangi awe ia o le loi matamalingi ma le loto whaavau vau ia ona o mawhutanga ua tatala ma motusia I le malanga al maliu mo le oti a misa lava o le whaamai ma tūlanga o mea tutupu whaafosei le ola ia a o lo o manuia le au te lenga o Samoa au I tutonu o le mātou mawhutanga I Amerika nei ia o le melea ia tātou mawhuta I nei yaso tātou fi whaaso ai a fo se mea o tō whina ngalo iai ai meise foi o e whaamanatuina I le aso nātou wasa so I fua ma so se tuai ngā celebration e whea ngai mari nei yaso ia o le awa noa li nei ko meni mai lava ma tu mai lunga lau ko meni ia ona tau mwhai atu fo leo le Auauna e meise ia le insinia o le whaasa le longa rini yaso ia e tali lo mana o ma whaafia o I ni musika o le tātou polo kalama I le aso ua atu le mai ua 2 minute te aile afa o le itu la lua ia o le pese lea o le atata I natu mo tātou tau alanga Solomon. Le tau alanga a Solomona e whaatatau I le alofa e le mawhai e vai e tele o na tine ia ese o le uo I aso uma a o le uso I aso vale na ole sa
fonga mali o le li Fiji ia o le sunga ia Fiji ia e tu sai male na ia langina o le tanto pese ia o se tasi fo i o pese ua a vivilu fo i ma se pese ua loa tau sanga o pe pese ai tu pulanga o le tanto no ia tau alanga Solomona ia pe ona usuina i le penina o ti fau ia ai la o le sile mea na o fa so atu tatu por kalama le nte nei o le toe faia e le istanga ta pese fo i o lona ma fo fa tanga ta pese ia tatu pese ia mato ia le mela le e o fo i le pese le ia le stanga ta Samoa o le Fiji le li ia a u tatu fa longo la i le ngangana Samoa le i fa pese mo to ape ia Samoa ia o stasi fo i nei o li wailonga na musika i nei taimi fo i ma le tatu alo fo o ngā tupulanga ia o le sunga ia Fiji ia mai le malo Fiji ia o lo o na isuina fo ia Tele o nisi fatunga le tatu o tunu o le fasoa e pe o na vava i atu i le fasoa mai le ia fia ngai tau vau ia sa o le le tu fine tu langa o nei tau o iai le taimi nei le lalolangi foi ia e fua fa tau iai le tu langa o le la sanga ua iai lo tatou o tunu ma upu fai ma lo tatou foi tu lai mai o se atunu tu to tasi sa o le leila mo le fa so ale e fai mai ai o le mele e tanto te loa ai Samoa ai longa o loa i nei tu no ia le fa ai loa le atua le fa ai loa le atua o le au i o tatou tangata fa ai loa ia Samoa o taimi nei o lo fai mai ai le tusi pa ia le atua e o mai taimi e fetaua i ai malo si i ai le tau a leisi malo i leisi malo fa solo mai ai sau ai ma le taua a mea nei o ainga o i ainga o i nuu ia e o a i uso o taito alua ma whanau e whapena le onga o le fe au tau longo mai tau sanga e fia afe o tua na ia le atua ai o le whaasoa mai e winga i lo tātou o tunu o matangata e sa o le lei a le whaasoa ai o le tala mō tātou o le ala u mea mala u mea e whai i le tūlanga lea o lo iai nei ia o le whautuanga lea o lea vatu i whari nei tātou te talo tātou loto te tele ma te talo ma whātua ia ma tau ma whai e tausi le while mō o tātou tangata mea lava lea lai o na valu sia pea o le whau i le mamalu o le tātou o tunu mafuta mai a whaasoa ia i loa pea le vā tangata o le tasi uso i le tasi uso whaasoa o le lava e tonu atu i nei le tātou ofisa whaasara lau e meise o le aunga au tu o polo kalama whaasara lau o le itio ia o a ia tu lava i tūlanga o lautou mafuta mai ma lautou whaasoanga e eini mea e le ia whaamalie e le me fai foi o na lima taita ina le Auaunaga pui a le ofisa whaasara lau nātou ia i le tūlanga o iai lautou tāmai po lo mai a foi ia po le tūlanga o iai ni langona le fia o lo finangalo ai pie mana ia le whaasoanga pe a whai tātou te o i ala o le atua e me whai ai o na whemana mala mai tātou whaafitai mo le whaasoa whaafitai mo le whaamanatu mai e moni lea ua tātou tū lata i le whaamanatu ina o le atoanga o le onos furutau sanga talo ona tūto o tasi do tātou o tunu ia o lea ua tātou vai e tū le taimi nei se Manu e le alawa fo i tati whaalonga i le tele o tala toi titi a tātou tuai o le atu nuula o le atua ma le Israelu o le atua i lalo nei ia e ese mai a Israelu lei o i fefoi mele ia Israelu isa sa e tu tonu o le Israelu la le atua i Samoa ia nena
whaamama le loto le Samoa i le Samoa, whaamama o tātou loto, tātou whetu wha i whe whaasoa i ala o le malama ma le fi le mu, ia ona tātou loa lea, e fia fio la le atua i tutonu o tangata Samoa, e fia le nganga o le atua e au mau ma alala tai ma fio i tutonu o lo loto ma lo fo i loto. Ma nei ar whaasoanga, whaaftai, o le whaamanatu le nāna tātou polokalama, tātou tatalo mo Samoa. Le hafo i fuafuanga e a ngai e iriwhai ngā malo, ma le whaamanatu ina o le atoanga o lona ona sfuruta usanga, talu o nā lofaina e lona whaavai o le atua e whai mamalo tuto o tasi. O le nā tātou tatalo whaatasi ia momoli i eilu tu soifua ma le tātou ola. Ia o whaalongolongo mai fwoi ma whaafonga le tātou whai ngā malo. Ia, o le nā le whaanaunauta inga o Samoa mauna tangata. O lea ua toi titi atoa le ono sfuruta usanga. Ia, o lea lava e anga le leile atua e whaapale pale mai i lo tātou whaatamala ma lo tātou whaatalale. Ia, e meise fo le tele o tātou o leu ma se o le tasi i leisi. Ia, o le atatatu tātou pese lea si ufonga malie. Ia, o le sunga ia te nari tautua. Isa na pese whaatua file mo o il tātou mawhtanga, whaasu ma le 5 minute te ailei tūna e lua. pese ia tatala Maia le fai to o lo walofa ina ua toe se fulu ma le tolu minute o na ta leo le itu la tolu leo ulu le asto nai
luas fulmaleono o le masino Februari lua afe luas fulmale lua ia I lau polokalama e pei ona whaata o toatu o le Mapu Maia I wharenei whaata alofa atu le uso pele ia sulu whainga Steve ia malanga mamau mai lava I Amerika Samoa mal faltua ia ona o le wha moe moe I le atalii ia e pei ona osi whea ngainga I se aso o le nei vai aso ia a tari mawai atu nei uso ma lo whawhitai ia e ui lava ina le watu ia le nā lava ua whai ia sia umana mea ia e whai masui o le mātou ainga ia e mamoli atua alo whaanga I le atalii ia e maisi o le whea ngainga ua o sia I lumo le atua e ala le Sagala meta o le whai poiponga ia e whawhitai o lea ua wawai atu o lo mafuta mai le nei aso ma lo whawhitai ia te o le uso ia tārusia ia o a fo I taimi e toi ta liu ai le uto ma fo I atu I lo tātou a inga wha amuri mai Amerika Samoa I vatia ia mamoli atu o lo whaanga I o tātou tamam tina mātutua tāpua I mai ia I whanua ma o tātou a inga Manuia fo I o rua ma whainga malolonga whea ngai ma le tausi ia e maise nisi vaenga o le tātou a inga o lo maua tō mafutanga ia I le nei vaenga o le aso alofa tele atu sau staimi ia tātou fo istantou pese ia e whaatoa while mua I le lua tāwhaonga ia a o tausa I le matangi malosi mai ia I le nei fo I tu tāsia ia o Manuia tātou I tua ia mai le whaamai fo I e pe ona maua maitala I tūlanga o le tātou sei Amerika Samoa nisi o nuu e pe ona iei leone mai lili ia na tātou tālo whaatasi uma I le atua ia na ia anga le lei ma puipuia ma whaai titia le tūlanga o le pesi o le whaamai ia ma le haafianga o tātou e mesi a whanau e se le whainga tā tere o le mea leo o le tamaititi a e haafia a e le aise le leo le aise tala e se leo onga o maftianga e le ase matua e le ilo le winga o lautala le whai atu ia wa ia umatua lau whanau ia ai la fo ila lo watali ila ititi o lau grandson ia o te matua ia o whaitete lava o te matua ia ulanguna lo ta fefe ai o se teimi o tate wa ai atu ai ua mafatia pa ua ia ai sa iliane ua maua I le whaamai e le whaingofia ia le age le nā ma le tūlanga le nā o nei a tātou whanau me lea o le whautuanga lea ma le tangi lea le poumate e matu pea a whai ele I whai aso o tui, ele I whai se tui o tamaiti ma tūlanga o mawhapena e sili ia le puipuia nei lo le tonga fitia. Sili ia le puipuia. O le whaanga solonga o tātou polkalama I le aso, ia o le a mwhaifoi o na whaai loa tuai, ia nisi o fuafuanga, nisi o polkalama, ia I nisi foi o uso, ia nisi foi o tātou ainga, ia ua whea ele malanga al maliu molioti, nisi o auna I longa, nisi foi o tātou uso tau tua, I le tātou o tunu e ala I mea alofa ma tā leni. Me lea sa ustaimi, ia o na whaanga solo tfoi lea, o le polkalama o le vai aso fau, o le a whaai loa ma mawatu. O le aso lulu o le vai aso fau, ia o le a laiva I le whaatala no ina al polkalama le nei, a le Mapu Maia I whare nei, ia ma le whalitua, ia I weta mai I Canberra I Australia, ia o I lofo I o le ai tele lea o le malo Australia o inai ai le lato laumua, o iei fo ila ma le lato mautafono. Ia le pe ona ufa iatu ai o le alawana sa ili ia o le ua maua fisota inga ua mautinoa ia o le afatasi mai ia le fritua lea o le tina Samoa nofo I le palangi Australia ia a uana fina wina le puapua ngati a ina o tama whanau a le atunuu o loo whainganuenga whaavai taimi I tutonu o le ai o Australia I lalo I Melbourne ia whaapea fo I Brisbane. O mela lea, ia, ki mai lau la au, ki mai lau telefoni, ki mai fo ifsota inga uma o lo e maua ile o unanga ma le tautua lau si ufonga le tai au fau malana polkalama o le Mapu Maia I whare nei, ile vai aso fau o lumanai. Ia, e tau te whaafonga I le update mainga o le tūlanga o le whamasinonga tele, ia o lo whenga I nei, ia ma le whalitua lea, e mese o si a lato tama I community o Samoa, ia ua o lato tutu whaatasi e a watu I luma o le malo, ma le kōra Australia, ia le tūlanga whaanoa noa o le tātou o tunu, ia ona o le whaapolonga ina o tātou tama whanau e ala I ngāruenga whaavai taimi.
au ngā ia o tātou polokalama, pe ona whai atu o le au ngā lawa leo le polokalama o le ta ua tua i le tātou atonu. Le tā ua tele o tātou whisota inga, pe a whai e tātou te wha au ngā le lei whisota inga i awala e tatau ona wha au ngāi. Aua nei wha au ngāi nei le tua inga melea e tate nofu taita matawa wa ai mai e le telo taimi ia ua wha au ngā se e whai ei isi tū langa ma peie e fōlinga o se atunu le tau pulea lo tātou atunu. Lea i o le atunu o Samoa, o le atunu o le atua. O le atua la, o lana whanau, e a oa oina. E a oa o le whanau o le atua soli, e le tuu la fo ina. E a oa o le atua lana whanau. O lona winga, a whai e wha matala i wha atsoi fuanga. So se Samoa, e ta tau ona ia i loa lana whaasoa. O lai eile a nganga o le atua i tutonu o ana upu, malona mawhau, o ana mea e whai o mea uma, o le nai e tutonu le a nganga o lona atua. Ia, o le tātou whaasonga, o le tātou polokalama la i le vai aso a sauna, o na tatala o le tātou polokalama, tu watu loa ma le awa noa i Canberra i Australia, ia e sau noa i ma interview i nai, ia, ma ave fwoi tātou fisili, pe ia o le mea fwoi le sa whamitala antu, a whai o mwhai Australia nei mea. La mea ule mwhai nei Amerika. To a lua sui o tātou mai Samoa le i nei. Ampasa Samoa, ma le whai pule o konkelesi mai tonu o le tātou motu i tutuila. E lua sui le ai to tonu i nei. E ui ala i nei le alu le sui le o Samoa i tonu o le whale pae. Au te tari tonu a oe i le awa fata o nei sui tā ua e lua o Samoa ngā lua. E mawhai o na la ngā lulu e whantasi. Mo le whaale o wina o mana onga o le community a Samoa. O loo i to tono Amerika nei so stafalawa. Ia o le au ngā la lea le tata longa o le Mapu Maia i whali nei, ma le whangu o le Mapu Maia i whali nei. E uia ina whaatau waa le Auauna. Ia, ai mātou te tatonu ho i o lea tuana te whaatonu wala tātou. Me lea o le polokalama le nao le vaiaso, o le vaiaso tuloa i ona tua. O ieli fuafuanga a whai ai manino le sota inga ma le liko vana o Amerika Samoa. Ia, o le tātou polokalama fo i nei, o le siu fofonga o le tai au fou, ma le polokalama o le Mapu Maia i whari nei. Ia o le autou whaafonga i se whaatala noanga. Ia malana fionga i le liko vana o le moto Amerika Samoa. Mai o le polokalama lava nei o le autou whaafonga i ia tūlanga uma. Ia pe a whai e whina ngalo le atua e maua awa noa ia o ta i longa o tātou o tunu. Me lea, tātou pese lea, ia e whaatua while mua i fwoi, vai ainga o nene yaso, mawhutanga fwoi o maua, ma mawhanwhana i ainga, ia e meisi fwoi o celebration o aso whanau, whai poiponga, ia anniversary, ia e manisi mea uma e whea ngai ma le tātou o tunu. Ia le pese lea tai nā tu molo taupa, malu malau taupa ia.
ia i le alofa foai ma le anga le lei whaalia. Pei o lesi fo i lea tusi pese i longa o le tātou o tunu ia na tustusinga ma na pesenga ia pei o nautou whaafonga i stasi lea o na pese o le whaatau alofa ina e o na mawhaufonga tātou spese o le anga le lei foai ma le anga le lei whaalia ia o nisi sa anga le leia ia ni wha moe na sa afi ma nau e fia maua o le alofa. Whaftai atu o lea e mafuta mai e resunga ia peita ili ia ma neia whawhitai mo le whaasoa e moni le lei. Le sa utara no atu i le vai aso le nte nei i tātou polokalama i le tāu o le mo le mea lea o le loto whaangalo. Ai morsi le fia e le whaasoanga i le nei aso. O mea umana e ta ui e le upu lea. Lea e whaonga mai e le sunga i a tauilili o le alofa. Ta ui mea umana winga umana o le atua. I le akapeto le akape whaasamo. Le alofa o le atua. Le alofa na o le atua e atoa le le iei mea umana le sa tō lau taitasi atu. I nā vai aso. O le loto whaamangalo, o le whaangalo, ia o le tausifi le mu, o le whaaloalo, o mea umana, ia, e ta ui uma i to tono o le alofa. A whaila e eise mea o mea na e misi ma pa u i le whaawasenga ina o le olanga ma le soifuanga o le tangata. Maise ata tau Samoa. Ia, o le au ngalana, o le tātou ngaluenga le whai, o le tātou toi fe wha mawhanawhanai, ia fe mulumuruai, fe whaasoai, fe tūwhai. Ia, o na tātou toi o le mua lea, e toi tatai a tātou toi maua le moa o le ala e tusai ma le fina ngalo o le atua e tatau, o na iei tātou uma o na tangata. Ai whaafitai tele. Whaafitai tele i le sunga ia taulili, ia pei taulili, le ai mafuta mai tātou mafutanga whaasoa i nei aso. Moni le lei le finangalo e pio na whaaria. Whaafitai uso, whaafitai le whaasoanga i nei aso, ia alofa le atua. Ia sanga whaa o loa ina pea, ia lau sunga, ia po lau whiumfoi, ia i manatu le lei. Ia ua whaasoanga vai le mana ia tele. Nei a tere tātou whaasoanga o le nei aso. Ta alofa atu foi ia na tan levi, mafuta mamao mai Sydney, Australia, ia o le ua mafuta mai ma mai fa talo fo mai fa feilua mai fa manuia fa tai usu fa tai tele lava fa lolo ia fa tai fo ile manatu mai ile Auaunaga le tautua a lau le tio ia mi se fo le una fa tau va fe ngai mal por kalama ia nga le leile atua ia ia fa manuia pe lo tatu no fo vala ia a watu ele atua manuia ma file mo ia te auto ia fa pe fo ia matou i nei ele fa soanga o te manatu fo le tau ina amatu pe le taimi nei ia sa ili sia ma no le alo taimi ia ma no em fai ona fa soa mai a wone i pe o matou i nei America ia e mo ia o le atunu e tele tupe e taimi e fai ia la to su e ngā tupe a tiro nei la i lungo online fo le support fo le a tangata o le atunu ma tangata so le fai tau piliona ia tupe e ave tangata e fo wa ia tangata e piola i le malo ma e uia ona o le atunu e le taalo singa drama e ka alo le taxa le atunu nei ia ai le taalo sisi fo le manosi o le tulanga o le taxa a le winga o le tala le tau whamtala atu o le loto fo le mapuna i fo o tangata no o le atunu e a fia i fo la ma matou nei e no nofo i nei ma ua uma ona laisene ina i le tuainga nofo fo i nei ia ua iei fo la matou pitona au e mawhai ona matou tongi la fonga ma ave le sosoani e ati na ele malo o le winga wala i ona o mai le mta upu le tau te whaasoa o si o tato o tunu i Samoa. Whamata uso matua whaafine ta maamtina o tau whanau o mawhai o na reach ma tala noa ma malama lama i nefiso ta inga tato te maua i lunga o peau alunga lole.
Whamata a o i se taimi e mwhai e on tātou whapea o le a tātou lafo se la fonga e totongi e tā lafo o le tātou o tunu. Whamata e tā lāsau mea lofa e ave. Ai longa, o te le tari tonu i ai. Ai o te whai atu le tala, a whai ai alofa ina e le atua le mawhau whau, ma le moe mitinga, ai alu ai taunu. Te tari tonu e le tangi le atunu i seisia mea e tutongi ai tā lafu. Le au te whai atu. Le ai se Samoa o talafa auto mau i se atunu. E le talia ina le mea le nao. Ia e tātou te talo i le atua. Na o na whātupu manatu. Na o na tu watu i tawhatafa. A whai o whaafafonga mai outou uma ua taita ia whaalapoto potonga Samoa i tafa ese o le lalolangi. Ai a ngai e i lautou whautautanga ma lautou tō whasa ili. Au te whai atu. E le mwhai o na le tūla e mai o se fisoa soani tele mo le tātou o tunu. Alofa i lo o tunu. O le mela lea o te watu ai le whaatupu manatu li nei vaenga o le tātou polokalama li nei astona. So le te tawhia whaalonga tua ua whaapea mai ia o le a whai le tātou la fonga a whai o oi o le Samoa. Ia lafo sau tō nation lafo sau fisoa soani ia i le tutongi ina o le aita lafo o le atunu o iai. E le ai se Samoa e nate le la ngona le alofa i nā tūlanga pangatia e pei o na iai fo i le whainga malo i le nei taimi i le tūla i mai ma le whaingofie a o lele lama tātou te wa ai atu i le whaasoa le alofi li ma alofa whaasoa mativa lava mai iai le taritonunga ia na o na tu watu i tawhatafa ia e lea o ia fo i lau puata ma whainga ia e pule fo i le stafune i le lao luna wa peitai lea lava ua tau atu o lea lofa o lea tua e ato atoa le iai mea umana i tutonu. E le aise a vanoa e tasi e tātou te excuse nga i lea lofa o lea tua pe tātou te whapea o lea misi le mea lea o lea lofa e ato atoa. Ia a o lola ina tatala atu i tuole mata upu mata tātou whaasoa ai. Ia ona te lea leo staimi. Ai o lea lava tau ona malamalama ngofia tātou o tunu. Ia i upu o le au una vai o loo whaamatala i nā tuai i le tātou polokalama o le Mapu Maia i Fale nei. Leo utilitu atu i le tātou taimi ia ua toe 5 minute o na tā leo le i tūnai lua. 5 minute tā leo le i tūnai lua. O loo tofi le mu ia le savili, a meise foi o le tofi le mu foi o le tātou studio, ia ma le tātou ofisa whaasalau au tū atu i nei i Long Beach. Ia whaatalo whaatu i le tua ia suli vai timu, seu Fale, ia o loo mafuta mai wha malo wha aftai, ia meise foi tua ia Lucia wha musili, malo le mafuta mai, ia whaafitai o lea lava e wawa ai atu, ia o lea lava na tuanto o tele le tātou o tunu, ia o loo whaafonga ma maua mai le tātou polokalama i neifo ia sto nai. Tāru sia o Manuia ngā solonga o lea te wawa ai atu ia auto ia pe o New Zealand ia, po Australia, leo fai mai uatu ua loto mātou nei, ia o lea fai o lea whaire tō nai le lei. Ma nei a tere le nāfo fuanga a whaire tō nai ki mai telefoni po le TV, ia e uia ngā au lea ngal kama whaasere lau. Ia e tātou soa lau pule ma mai so fina ngalo i Fale nei, ia awa ia whai ngā marolonga ma tō nai, ia o le nei aso. Alo lo whātou mo o tō malawa, ia i tawha ese o tō maua mai le tātou polokalama. Pese lea tai nātu mo tātou le nei vaenga le tātou polokalama. Piamon
o woka le laki la o solo ma ke kau ma se o so so i sau la ia so ma sau mo se fuka la ngal se o so se fa kau me ia fon kau la i se ko i be vela le la ka mu so le se me vai se uso i te pa kai se la ka i mo se fu o le kala ia anga le fu ale la ko la ngal pa o le o le ke ma o ka fa fe kai wala para nga la pa le pa ka ko le foi la pa nga uso vai ia man ka fa ko la po se lo fa mo que lo sai ma ko fo ma o le pia le yeah, my weird brother. Oh, yes. Malia o le to fa e dolu mana ave misi luki sua i stasi fo i ona pese i longa ia o le vaenga o le aso i le vevela fa misi luki o le taula lava e te tau ai ia mo matou na i nei Amerika o le astronaut ia o tona i New Zealand ma Australia le timi nei ia va i fo se cool e te fa malolo le Aoauli mai mai o sauninga matapo inga fa talo fa to le e va ia tu ia o le mafuta mamau mai lava ia le tatou malo e pe ona uta o staimi o le vai aso fou tatou feiloi ia fa stai atu ia te o le filtua dieta tu sai mo le mafuta mai il tatou por kalama i le so ia mo li atu o lo fanga fo o le sunga le fatonu ia me se fo o le ofisa fa sera lau ale si fofonga o le tai au fou ia malau pol kalama fa longo ia solulu masto na te tasi o le Mapu Maia i Fale nei ia lieta ia va pena fo na mamoli atu o lo faanga ia i le mamalu tele o le tatou o tunu ia mai se fo le tatou tu malo i safata ia o lo lala ma papa au ele ngata i so se tafa o Australia ia mai se fo o to inai camper ia pe lava ona maua feilo inga mo il fritua matou tapo i talo atu ia mo fa mo ngol vai as fou ia ona o tatala no le lungo pe ngalunga lo le ea ia i le pol kalama i pe ona iai matou wala lo fatu Manuia le sa ia masa uninga ma fenga inga fo fenga i ma auto ina fa talo fatu fo ia fa pa ia puliai ia tu sai ma le tulanga o lo iai auto ina i melpone ma lo so i fu Manuia ia ma le langi mama fa pe fo ia te mai tai o vai ti mali fata lo fa mai i Tacoma Washington ia ma lorso i fo la lei fa tai o lo Aoauli le atu ia le Auaunaga ma le tautua le tatou polokalama i nei vaenga o le aso mana tua aso ia o fai interview fo i lele a le ofisa o New Zealand mo visa e malanga ia o tatou tangata i Samoa a interview la ia ai le pasia ia lo no inga le pasia foi lo visa te malanga o tu lo le si urungali o to ina mal lom tua o le lom tua la e fe o lo a foi le sa alu le onga ia na umalo le onga tu langa lua ia termina le in high school ia umalo le onga si lom tua o le uso la tato sto ina ia e le io o sto ina le ona o lole o si urungani fai la interview vole le ofisa o New Zealand o tu la ia termina ele ese tangata fa mtala upu ia fa no ala to ina fa tu lole lom tu ala me le nga polifo tau ton ia se me le polifo tau ton no vai pole ale le la fikaria uma fai tali o ta interview ia o lole ton no fo mai le sto ina mo la interview le to ina sili atu e fa palangi le
e a fo le sui o New Zealand fo le to ina how long you want to spend in New Zealand, how long for your visit. Akar ko inga ke kile respiko ale mo follow mo ko melum ko e ka ai le fiskal famel ko inga le o ki aka o le me le fa mai lo ya va ai la ai le me ala le ngo fa ko ke lo me yes ko ko malo mo ko ngo fo le sing fo ka fa mai sir what's worse mal kala al pala what's worse mal kala al pala I asked to see your husband yes I asked to your husband how long he want to spend for a visit to New Zealand. Makalum ko, me ya lom ko fa pengi ko fa mai. Ya man ko la lom ko le fer kari. Le la ngo folom ko yung ko ingang ka fa mai. My wife and my husband fly to New Zealand 3 months. Mal palang, what? My wife and my husband fly to New Zealand 3 months. Tolu masina. Li liu loe kamasao 3 months. Toi avele husband ia te ia. Ai avele wife is to ina. E fa pe nanta wolo manga o le tatou whaasonga le Mapu Maia I whare nei. Pe ona whai mem siluki o le taula. I le taimi me vela o le aso. Fa pe na fo na watu sina tala fa to afile mo to na inga o le nei aso. Lea o tu lai mai tatou taimi suma leiva minute te ele tu lai tolo. Ia au wha ngā solo le tatou polo kalama Mapu Maia I whare nei nei Aoauli o le aso na ia o vela fo le la ia mātou I nei California. Ia e wha talo whatu inisi o mafuta mai lunga o le tatou polo kalama I nei vaenga o le tatou wha moe ia mālore soifua mālore tau atai. Mo outou uma o I lunga o le awala ma aveina ta avale outou foi o loo fai malanga ma mau mai e ele fuafuanga ma le wha moe toi ta liu ma toi foi I tunu o tonofo mau mawai mai se tātou I Samoa se I tautua na e leo toi moe noa le ti apolo ma le fili o loo wha pia lava o na taa ma sa ili foi lo na va noa e le peti e tātou ai o le matala ma le wha e tete ia o siota ingoa tau lea ia e tā ua tele o na manatua pia I taimi uma me lea tā I nātu le tātou pese lea ia au al tātou māwhutanga I nei vaenga o le aso. Yeah.
manatu o tailongo I pule. O oe o lo wivi. O oe o lo wivi. Aua nei ngalo ia te oe. O oe o lo wivi. Ia toi fai maile o le li pese. I love you so. E pele o I lo loto. Vai. O le toi fafangu lea le li pese. Fa manatu o ia te utou. Ia. O tina. Ia. O oe o lo wivi. Na fau o I leivi o atamu. Ia. Mo le whaasoanga le fai mai. O le lo matua le na fai le interview. Ia e sau mai le fio anga o le au fai teo. Ia le o lo makua o le ngungi. O onga umalo makua. Au kere le ae o mai ngai o le a kausu e su e a po se lo makua mai fea le anga. Le opo se wha kui marufi rufi. A wha pēr fo I se le o sa kui marufi rufi. Ia e fai ia maua. E fai ia maua ia rengu usawa e Samuelu makua. E pawanga le mea e wha mga kua. Le ave pere husband ia. I le husband ave le wife I le wife. Ia mwha mana tu o masinga o le tausanga o le month. O le masinga o le langi o le moons. Ia o le na. Whaasoanga le na le whalinei. O na o lea e mafuta mai ia le whitua ia lieta. O le laualunga lava lieta o le manatu o le ofisa whaasara lau nei a mese foi o le polokalama le nei a le Mapu Maia I whale nei. Ia o le sa tatala no fo ima whaailo ailo soifuanga a toa lava o Samoa. Ma o le neti sila mai le whale lea e tu atu I utua. O te tonu fo I te le aveseina pe a whai o te whai atu. O le whale fo I lea na e a mata mai ai. Le whale lea tu mai o tu atu. Le whale na tatala ai le tō whā ma le au awha tala ngata o tātou tua a ma o tātou mātua. Na tātou wō ese mai lava la I whafo mai o le whale lea. E tele mea ese sa whaatau wina ai o tātou mawhau I le lalo langi o atunu ese o tātou wō I ai ma mawhutai. Peitai, lea na uwhaamatalatu. Ia te au ia. E le mawhai o na ngalo ia te au. Le ta oto ifo o lo utino o te whaalongo atu le tau patu o le fola o le whale I maa. Ta oto I lunga o le fala ma le pola. Peitai ane. O ka se fianga ma se file mu ina amana ia. O le whaalongolongo atu I le whaasoa le lo matua ma le toina. Tō le pese I le afiafi. Fufulu le malama o le moli tu ma le moli matangi. Wa aipo wa yese kalasini. Se I whai ai le whaasoanga. Se I whai ai le soa lau pule. O le anoa Fale o le Mapu Maia I whale nei. I oe le atunu ue. O le lawa lunga le nana lai o na e se manatu le musumusunga le anganga. Toi whaatepa lo atunu. Toi whaatepa o tangata. E nā o na whaape nā lava o fōlinga o le whale na a matai. E le ia awa o ina isa rā elu so le ingi whale aonga. Nā awa o I whea. Nā awa o le tonga vau. E whaape nā Samoa. Me lea, ia, nieta, whaafetai. Whaafetai tele. Sau le taimi o le tātou polokalama ma le tātou whaatala noanga. A watu leo le atoa o le tama. E winga I lea nganga o le tāpua I whaiwafo I o Amerika la tau ma tama whanau a meise fo I o tama li ma whailaunga o le malu ese o le tātou o tunu o nopia I le nei kontinenta Tele I Amerika nei. Ia ai alau whina unga malo ia ma le tau mawhai e lavea ina o tātou tangata e ala I tama whanau a Samoa. Manuia le whaafonga ma le mai mua mai le polokalama ia ale nei li tiu whaasara lau le au lana tautua ia e le whaatusalia fo ia tau li tio te tele I na ia e whaafitai o lea e maua mai e o tau I na sa mātou tau mawhainga vai ia whaatalo whaatu fo ia tu yo Manu a Tivoli o lo whaatalo wha mai ma whaafeilo e mai ma lo whaafitai tai o lea ma mao lava I melpone le mea o lalai ia o lea lava o lo o tau whaafonga mai manuia lea sa nuia sa pati ia te o tau I na ia alofaina I lea tua ia o tō maua se whai ngā mālo longa ma se weekend tō a le mu. Ia e whapena fo I whautuanga le si ufonga le tai o fau malan polkalama o le Mapu Maia I whare nei se I tautua nā lo tō wau mawai
i nā tunuu e le o toi wha matawhai ngofie le ngalue mai o le ti apolo ia nāla e le peti ai ni mafutanga na pele ma e sa whaafisa ngai nei ai whaafua se i nā nei o na tātou maua tala whaavau ma tala mafutia o le tangi la le pōmate ia o le nā se i tautua nā e mo o mia le mātala ma ai le anga la saonga le mo ia o ina e tātou te o ai ma o tātou muri ta ia tātou pese lea mia au ala u whaafonga anga ni nei vaenga o le tātou mafutanga ina ua tolu 10 minute te ai le tu lai tolu. Fonga mai ia le tole ia fe Hak Valiant o lea e fautua mai e le o langona ia sila ne i lau la au whalongolongo o ia po le telefoni po le TV ia pe ise mea o mo mia e tau o na ina ia manino ma maua le atu o lea lava o lo mafuta mali to tele o tatou tunu ia ma maua maia ia le tūlanga manino atu o tatou so ta inga ma le tatou whaasaralanga ma le awa ma le minga o tele whaatalo whatu fo ia o le pese lea sa taina nei o lau pese la na le na tusi na lai o na o
fai atu o le tā ua lea o le ingoa o le polo kalama le nei. Mapu mai I fale nei. Toi ave tā ua e tātou e tilo I le anoa fale o le fale Samoa na ave le atua I o tātou tua a le mawhauwhaunga e whauai. E ai va ai I tonu o le tātou fale I a teime le eini whao e whau I afa noa I afa ia tātou va ai fo I lea I le whainga o fafo whainga o pola e whao ngā ai le au lama e whao ngā ai fo ia le lau niu ia e o fo ila I le pola vai ma a e pe o inana o tu sia mai eila o pese lea ia ona o sau lo lea o la sanga maua lau whanau o mana o lole lau whanau e o mai e whaile lato rap I to tono lau pese se I whamatala I si au whanau fo le so lato langona I lau whaasoa no whaasoa I le whale na whale a onga mai e lo uolanga a mu ia lato o mai ki e tu le moli o la mai le potu moe o la mai le accountation ia o la mai moli ia le whaamatala I natu e lau pese la le na usua tu ni aso le mativa le atu nuu le aso le na le manatua I fo I le nei Samoa Samaria nga le lei ia tūlanga e pei ona I alo mawhanau o le atu nuu e uia ina ua maupaolo I le I tātou whapea ka ulo le pālangi ia o le tangata e maumea ia a ua le whapea le langona o lea Israelu o lea Samoa moni sisi le whaamalama e va ai le atu nuu pele ia o le tina na a mata mailo na soifuanga I Samoa o se tina tausi a inga tausi mātua whai nuu ai whai a onga fo se ia o lava ina si tia le tūlanga o lona wha moe sa ili mālopea ma malanga atua I fafo le alava la e o lo o wha ua pea la na ngāluenga ai le ngatala I lea ua tatala ia tuli manu o lona whale ie se I lave manu ane ai le atu nuu e pele I lona fatu ma lona loto le la e pe una whai atu le vai aso fau ia ona utou whaafafonga le I si ufonga o le whalitua ia lineta tusa ai sau iluma ia e tusa ai ma le whaatale tare noanga ma le nei taimi ia o le na o le alava o lo o tusi mai ia le whalitua ia I le tā ua tele o le tātou whaasoanga ma lo whaafitai ma futamai fo ia la ulu Owen Hasi ia whapea fo ia sa whatala pana tua o I panga ia malo le soifua Manuia whaafitai o lea lava e fuatia mafuta mai foi fuatia tautongi e se le mana ia o le tātou mafutanga ni nei aso tarsia ia o tau maua le fia ma le oli ia ai mai se fo inisi o tātou ainga o lo whapea o na whaamalu ia I le au pongsa o lea ua taoto i o uluma nei ia le tūlanga o le polokalama ia o le sunga I le li I musika taua ma se li I whaiwhaili taua o se li I whaipese ma whaivi inga o le atua taua o le sunga lea ia loli peni amina ia o lea ua tuina mai e lona whalitua ia aso atofaina mo na toe sauninga mo le paia ma le mamalu o le tātou atunuu ia ai mise o ana uwo ma ana paanga ma lana au mea mamae ia e fia mafuta ia I tu aso na toe sauninga ma tātou mori mawina I foi ia ni talaanga o le soifua au ona o lea foi tamali lea foi whailaunga o le tātou atunuu ia ua tu ua le soifuanga nei ia a ua whaamuta I le atua whe au mga ruenga e ala I le maliu ma le oti o le aso luas fulu ma le ono o le masina o mati ia o le asto nai le na ia e whai e le family service o le sunga ia la loli peni amina ia o se taimi ia ona matu leo o le address ia I le tūlanga o le nofuanga tonu lava e whaataunu ua I sauninga o le li I tonu le aio cousin ia a o le aso luas fulu ma le ono le na family service mai amataine le itu la e tasi le Aoauli ia se ia whaamuta I le itu la e valu I le fiafi
paafofoga lelei mai e lelei ona utagia mai e outou uma e fia auai i ona toe sauniga ia ma tulaga uma o toe taimi o le alii lau i loa foʻi o peniamina ia o lona sauniga faaleaiga lenā manau ō ma e mamae i lona loto amataina i le itulae tasi o le aso toʻanaʻi lenā ia faapau mai le itulae valu i le afiafi o le aso 27 o le masina lava o mati o le aso sa lena ia o ona sauniga tele na e faia i totonu lava o le malumalu i kalsen o le asaustaimi ia ona amatu lea o le atresa alo ia mo le silafia le mamalu o le tatou atunuu ia e amataina le sauniga o lea lava aso ia i le itulae tolu i le Aoauli faagasolo ai ia polokalama ona sauniga faale aso sa ia a o le aso ngafua loa o le aso 20 ma le valu lea ia o lona toe sauniga e amataina le itulae afoleiva i le taeao ia ma moli atu iloa lona tino maliu ia i ona ori o le sanga tumau ia mo outou uma o fia maua nisi malamalama atili ia mo le fa moe o le celebration o lea foʻi toe ulutai o le musika ae maise foʻi o lana taleni o feagai ai ma recordings ma mea faifaili ma le tulaga faafiafia e maise foʻi o lona tomai e pesega ma viiga o le atua i fatafaitaulaga ma le galuega i tonu o le kalesia ia fesootaʻi ane i lona faletua o le faletua ia mona peniamina i le telefoni 425 223 35 o iva 425 223 35 o iva o le fautuaga ia a fai e ia ise taimi e te fia sia ai ia le faletua ma le nofoalo ia mese foʻi o aiga ia i se mafutaga feiloaʻi ma ofolofa foʻi ma mamoli na faamaisega ma tulaga faapena ia e lelei ona fesootaʻi i le numela lea ua faailoa atu ia ona sketo ai lea ma faatulaga lelei ai ia taimi e tatou te agaʻi atu i ai e maua se feiloaʻiga ma le tinā mafatia ma ona alo ona o le tulaga faaetete mo le faamaʻi e pei ona iai nei o le mea lea ia valaau ane i le telefoni lenā mo le faapulaga atili o nisi tulaga o aso fiafia o le susuga iā loli peniamina 425 223 35 o iva faletua ia mona peniamina taina atu le tatou pese lea ia auā le tatou mafutaga i lenei vaega o le aso ia talusia o loo manuia lelei ma mea uma ia i le faafogafoga mai ia le tatou atunuu i so se tafo o le kelope ia o mafuta mai ai pese lea mo tatou. Sometimes I wonder just how things happen this way.
pese mātonga fia e peo nou tau whafonga mai ai. Asia, awhitai. Leo e sila mai I le whangu Asia, o lea o te mori mawatu, o se tasi au, o I lato, wanga le lei I ei le nei vai. Ina ua inuina le nei vai, alu whaatasi a mara talo tamā, ia e manino le sua vai I lau vai. A o lau winu I ai, wa o whaatua ina, whaia lea maala o lo mana whaola, mau a o la veai, mo maftianga. Te mori mawatu, o le whangu Asia, o se vai ua tapena masaunia le lei. A wā ia le whea ngai o lo soifua malo lo ina, I le tino ai maise ia selso lo tino, ia musele o lo tino, o le ngaluenga le Asia o le toi tapena ina, ia ma toi wha mama ina, ia tūlanga wā a fiona o le malolosi o vai la au ma fua la au o lo o inu mia e o tātou tangata. Wa aisau whangu Asia, no fuanga au tū, o lo whātau inai, a fia maua ni so ta inga, ia, so ta iane ia I lantou nei, o lua tasi o fitu lima, ono wha, so ta ia ta vita, o lua tasi lua, iwa lua, tolu ono o tasi, ia sunga ia tupai. Ia, Paul Fritufo ia lusi, o wha tolu, wha lima wha, tasi tolu. Ia, po le ti maitai o soli, ulale, lima ono lua, tolu fitu o ono lua. O tolu nai Australia. Ia, a whaia le I maua sau whangu Asia. Le nā ua tau whaafonga mai le numela le na ta ua tunei. O wha, tolu wha, lima wha, tasi tolu. A leo le nā, wala au mai le numela le ofisa wha saralau, a le siu whafonga o le tai au fau. Ia, mo nisi wha mtalanga au ili o le vai, e fisoa soni ai. E le ngata lai le vai. Ara kulimi lea. Kulimi lea. Na te toe po le si na u whafonga. Na te toe whaatala vau I na u whafonga. Tūlanga o mea e ali ali mai o tātou tino, mau tātou pau tūlou. Ona o mea olo o tātou, o tātou sami mau tātou ai ai. Kilingi u mai kulimi lea sau le Asia. Manatua sau Asia. So tai mai pe a whaia yeini tu e mo mi airif so swani tūlanga wha tupe. Ia I tūlanga e tau ngofie ma maua I le vai o le mea tau lia lea ma le mo mia ia o le tātou ngāna rue whaatasi. Ia o le pasinisilanga lea mo le tātou vai nei taimi ia ina ua toe 5 minute o na tā lea o le I tūlā. Ia tō tele I lantou o le umafuta mai ia nua usala o I le lea ngafa. Ia malo whaafitai o lea lawa e wawa I atu. Ia o lea ua mafuta mai nisi o le au whai ngā ruenga. Se le māneia. Neia ia o le mafuta mai o le au whai ngā ruenga e tātou te Fale whaatasi ma o tātou omi whaatasi e pion whai mai eito ina e omi amalu le lei. Tātou mafuta fo I nei vaenga manisi o I lātou ia whaatalo whatu. I loutou mafuta mai whaafitai o lea e wawa I atu ia o lo mawalunga pele au ino o le soifua lau le lei I leanga le lei o le atua I loutou soifua masu tātou wola o le tātou polokalama I nei taimi ia lea ua toi 2 minute o na tā lea o le I tūla e wha au wha ngā solo atu pea ia tūlanga o tātou whaafiafianga mpesipisenga ia e whaatoa while mua I vai inga o le Aoauli ia te utou ua mapu mai tāpua inga masauninga o le aso whaatalo whatu ia anga seata mispati ia foni ia ma lor soifua ma futa le mau mai lava I New Zealand ma lor soifua ma le langi e mama I le sunga ma le ainga whaafitai o le nai Manuia mea uma ia e tai nātu fo ia le pese whaapitoa lea e mamoli atua I alo whaanga I o mātou ainga uma lawa so o se tafa o le tunu e mese fo isi o mātou tina mtua ia Maria Whaitete e mese fo isi o mātou tamam tua ia autunga whaamanatu ia mai oto malawa o tamam tina mātutua o lo tātou ainga o so se tafa ia tātou le pese lea o lo whaile ngata I lea o tamam tina mātutua uma o lea tunu
ia o tō maua mai, o leo te tilo atu i atau nisi o tō lea, au mai atau peiti i lunga o tātou whasalau ma tātou polkalama. O le pue whatasi mai tō wata ma nai o tō tua. Ta sia a whai o soifua pēr ma maua mawhitanga i nā, se ki anele ti o ki angele ki vi se i mata silo o matua, a tonu voi ao ngā sata upu e whai atu i silo o matua e tau ave e se reki ngā o le uru lo makua kou whaalong kāmara kou le usi kai. Ia, o le whautuanga le nā tātou polkalama o le Mapu Maia i Fale nei, le nei vāenga o le tātou waso ina uto e 8 minute tā lea o le i tū lai whā. Pese lea mō tātou. Awai te whaatofana
a tali pese la wiloa ia o le sunga ia mauto tasi ia awa te whaatofa mai. E se le touch for o lea message. O le mafutanga ua mawhana. Ai le mana o mia le whaatofa. E le mana o mia le whaatofa. Ia o le whaatofa o le ulau mea le nao mafutanga. E te taua o na iese whaatofa. Ai pia fōlinga lai mawhaufunga ma le I ulafo o le mawhaufunga o le tuspese. O le whanau nauta inga ia awane I o ia I le mafutanga. I le mo le whaatofa mai. E tala isi lo matu e masani anta whaalongo ia. Ma nga ia si e kako whilo inga mai mo peanga whaape kau kire koe whakofa. O le mafutanga le tātou te mafuta I le so lea o lo tusi mai o le sunga ia tivoli e pei ona ia au mai tuyo Manu tivoli ma neia. Mai o te tari tonu vai atu ia lau Fetalaiga ia po lau saunonga foi ia ole a le au ililia lava upa ia. Ai e loa le whaasoa le tangata nei ai I le o langa lea e whaamatala ina e lau pese lea sa o whaamatala ina atu. Aso le mativa. Wa unofo nei ma utoi mawhau ma I mau pe ana whapea o te toi mawhai o na utoi a latu I le tuunga mau se I o whai atu wa I si utamama si utina o mai. O mai I o le ua mau tūla o Fale ma lau tō lua ma lau whanau wa iaia umea e mawhai ai o na o lua si le fia. Ua sui le anoa Fale. Au le man nei ala I o le mele e pefo o na sauno mai ia le uso ia tuyo Manu tivoli. E tau te oa ai le mawhai o na tu ua le mele o le manatua. Ai maisela o na ia tātou whanau. O le tu ua lalo lava le polo kalama a le mapu Maia I Fale nei ma tātou whasoa. Awane I mapu le tau longo iai. Tau iai I le tama ma le teine. Tau iai I nai o walo ma na ia tātou whanau. Tau iai le whaamu ia. Tau iai le whaamu ia tātou I o lantou au ngā tūpulanga. Whaamatala iai. Louta oto ifo e te alunga I le ari ofe. Louta oto ane a e whaalongo atu e tau sulu mai le pau o loutino tu lou. Tua niu o le pola vai o lo e ta oto ai. Ai maise o maa vai o lo fola isi o tātou Fale. Tō maiti munga e wa I atu e tau ta mo e solo silo o matua e tau noa noa I afa pola ni te ua le lea I le matangi. Sao mai a le timu I tonu a o tātou mo moe pēa mana I o tātou tua a ma o tātou matua. O oi lea fiafi uma malu mai. Ta atia mai se umu ulu ua fu e mai masemiki ua umau na tuu I eile lau o le moli ma le lau o le tipolo e wha manongi ai. Ia o na tau nuale o le upo le pese lea sa o tu sia ma o usuina. Nga o mea ai e wha kupu mai ele moia fiafi. Peitai. O mea ai na au maia tātou le si itanga o tātou ia ia so nei. Awane I ngalo ia te oe. Mapu mai I Fale nei. Au mai ei lau whaasoanga. Whaafitai te voli. Whaafitai o lea e te lango ina. Ia le tō langa o le whaasoanga e pei o nā matu. E se le tā ua I o tātou tangata mai me se a tātou nei. O le eiti le ua I tātou. O le amatatu I le fasfulu, tolsfulu anga I lunga I le fitusfulu tausanga. Ia o tātou umana sa tātou wola mai I le Fale le tu mai o tua. Fale le tu le leile Fale le tu I tua leo no fai atu I le aua luma whangasoa ia. Mātou I tua ia le pata. E o mai se I vali le ngamu ia le pāmaa ia ai o lau. Ia sa fai le aua luma mātou tua I sa fata. Ia fa pena fo I la le namu. Ia sa fai le aua luma mātou I lauri. Vai, na o ngā uma iai nuu uma o Samoa I le whainga o le whale lea, o le wha moe. Aua ne I whai ane, ngalo. A ia mana tua pea, o le anoa whalea lea na e mapu ma iai, ma o maftianga, ma tātou wha soa ma soa lau pule ai. Pese leo le atai natu, ia,
whaatalofa atu ai fo ia o tila mawaenga, mafuta mai nei vaenga o le aso ia ai maise ia va sa se aso, ia maise fo le sunga ia chali, ia whafonga mau mai lava i New Zealand isi o tau, ia maise fo o Australia, ia matatou i Samoa, ia maise fo o tutuila ma Manua, whaatalo whaatu le tatou polokalama, o le Mapu Maia i whale nei, 5 minute te ai le i tū lai wha, Aoaunga ma lu, mai le sa video le tau a fiafi, i le ai o long pisi pese le tai natu mō tātou. Introducing Richard Parker, your girl Azzy right here. You know what it is, yeah. Coming straight from down under. Come on, RP, let's show 'em how it's done. I just don't know what to do when it comes to you, baby. My mind goes crazy and my heart does too, babe. But girl, you know it's true. All I really wanted was you. Tell me one more thing. Oh, tell me why. In love with you, my heart is aching and it's broken too, babe. But girl, I'm missing you. All I really wanted was you. Tell me one more thing. Tell me why, oh why. Oh baby, baby, why you left me behind and broke this heart of mine. I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. Thinking back, I could never really understand hardships occur in relationships like sinking ships. I used to be dismissive, oblivious, pessimistic to the facts of how far I slipped, but always knew that love is blind, that you and me could never be entwined. Now I'm sitting here reminiscing, it's a distant memory. Baby, baby, why you left me behind and broke this heart of mine? I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on.
comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. I know it's for real. I wish time stays still. Si ufonga Maria o Richard Parker, i le nei foi vaenga o le tātou whaasausaunga i lunga o pēa o le ea, ia, ma le tātou polo kalama o le mapu Maia i whali nei le Aoauli o le asto na i luas fulma le ono o se tema o i o Februari, ia, le a kango a ku ia se tema i le kai. Ia, ua sfulu minute te ele i tū lai whaatalo whatu ia raki whale alii, ia mafuta mamau mai, ia mese foi tua oi panga, ia o lea wha penala von fai, ia mese foi moi wha i waso, ia le whato a maua lea manoa mafuta mai i lungo o tātou mafutanga i lungo pēa o le ea, whaatalo whatu tātou polokalama ma le Auaunaga le si ufonga o le tai au fou, ia te outou o malawa o maua mai a sota inga i le nei vaenga o le aso. Manga kua kai meo pēt mamai, ia, por kalama vai ata miti le sto nai. Ia, ele por kalama pet mama ia le sto nai ia u fa longo ia fa pe ala u puto mua le li fasala lau fo i lau i loa o le tato na vai tau. Ia, tamaiti. Sa uni sa ufsili ia i tato tala pe a o le taimi fa mtala tuai. Alu lo le fa mtalanga. O fa mtalanga la o le tala fo i le aluatu o Yesu ta watu ia sa ka yo pe a mai sukamolo. Halu ale o whamtalanga pēt mama ia fo le whamtala. Ia whamtala fo ila le Fetalaiga Yesu na wha ia sa kai o ea luane i lalo ma le la au. O le aso lea e la te mafuta i lona whale. Nau mawa pe mai lomo pēt. Ia le whanau, mua ta tala atu le tātou laina, moa tātou sidi. Sau lo mafsidi. Sidi mai ia, kele ka maiki. Ai filo mai ala ia le tangata matua le nana. Whetu lo pēt. Sau no mai. Mai lo le leo o tangata le msini mai. Lau sunga pēt mama ia. Ia, o leo ke vala au aku. O ke fia mana malama pēt mama ia. Po o fere mea ngā fio ia Yesu i le kaiminga umailang whikalinga ia sa kayo. E aluanga i lalo male lau. O fere mea ngā koe fio ia Yesu i le kaiminga. Na una motua i sina se kone tasi la wau whalonga tulofa mai pēt mamai. Whawhe kai mo le fisiri ale. Ka mama kua le fisiri mai. Ia mo le sile fia. O le tali o le fisiri. Nga susu ma fio Yesu e su e mese lua le whae kai le ngukor ngaka le fisiri valea. Eo e. Ia e whape nātu langa o le tatou mafutanga. A e lor fisiri e le taunu fisiri taimine o le tatou mafutanga. Au fisiri. Au fisiri ne te e ua pe o le taunu o le tala pēt. O lae a fio Yesu e so e mese lua le wha ia awale fonga o tangata fisiri valea. Ia, o le tā le leila, le tā, ia e lepe o na whai atu le mafuta mai nisi o JJW, i se utale i loa seole i nei suafa o le tātou o tunu, o JJW, ia, whaalo, whaafitai, o le mafuta mai, ia, tātou mafuta le lei i luma o le tātou Fale. Pe afa upu sesi mea o luna winga o Jesus Winston Samoa. Tatou whapena i na whamatalaina, le leo na mafuta le lei tatou manea i o le tatou mafutanga i pei tatou o le ainga. Leanga o Samoa le ainga. Mafuta fia, ia o whaanga solo fo ia to na inga o le nei vaenga le aso, mafuta mai au nese, ia ma lor so i fua. Le na, ma nei ar taria pēt mama ia. Whea na fio ia Yesu, na fio Yesu e su e mai se lua il fa. Ta fa alele ia le fofonga o le fisiri valea. Ia Manuia lau fa sa Fala
taunga nā o le tātou pi o nei o na pō. Ku'u ia i kakou ma le pōpō mango ma le kurikuri ia ai whai ule kainga o le lau ulu ia Samuelu lea ai le ulu ma le miki whaalongolongo i upo le loko o le koinga ma le lo makua le kai au. Mātango fie le sui fifiloi na o mawhauwhaunga ia o lea foi a safo po lea foi tu spese ia ale tātou o tunu e pe o le tsunga ia tiunia o nei nisi o lo mori mana mai i le pese lea sa o taina tu i le mai aso na tenei. O le pese na o mātu whaatasia masio uso ua whai ilangi nei lana whaulonga o le tofa i le suafa o le sunga i a loli peniamina. Ma o tangoloa whaai ngoai pese tolu nei. O le pese mua. O le whaalataina o seata o le whaalataina o Yesu ma upo o Yesu na tau manino i o na so o lo o na i loa le whauwhaunga. Taurusfulu. Tupe taurusfulu. Lua. Ke te se mane i lana tatalo i le mea tuufua. Ma le tolu. Ua ave tina le mision na tālai. Ua toe so i fua Manu malo ke riso. Ona utango loa lea wha upu ma wha ingoa i sisi taito fau pese i ai tolu ese. Sa o toe rearranging alo na ma ua ma le sunga i a loli peniamina. Toe va ainga i a Yesu. Ia lea o lea tātu ia le tātu pese le na. Ia vai foi o le nei vaenga o le tātu polkalama ma le tātu maftanga i lungo peo lea. Whaafonga mai. Toe va ainga i a Yesu.
tu whaatasinga atona o pese tolu sa mātou e whaatulanga ina ma le sunga I le li whai musika lau I loa o le tātou o tunu ia ua wala au I elo na matai e fo I atu I le nuu ia ua mo mia fo I lana ngā luenga I tutono le aioanganga ia e whaafia e mo le atua malona fina ngalo mea lea e manatua I nai pia peni ia I tu langa o ngā luenga ia e meisi o na tamatama I lima mau pia na pia iaru le uso e mawhai o na tuu ia se I o tamatama I lima iau peita iane ia ua tau nuu ne upu ua ngoto ale waa ma le uta ia tātou te manatua I le Auauna ia le pese le tātou nei ia e le I tu oi se CD e tasi ala le mea e maua I le pese lea na o le visa whaasara lau o le si ufofonga o le tai au fou pese fou le nā ua toi whaatu langa ina ia pese mātango fie ma toi po lesi I nisi mawhaufonga fo e whaau popo I mawhaufonga mātango fie whaafai fe au a li ina lao tutusia ia e pei ona tā ualawa I tutono le pese toi wa ainga I a Yesu o loo au mai ale mana onga o le Neisa Maria e pei ona tā pena I aile li tio e whaalau I loa lona ofo I na mai o lona soifua ma lana tautua I tutonu o le aitele I Australia fo I Canberra. Le whaletua ia lieta sau I luma takin. Ia o lea fo I watoi ofo mai lana fsoswani. Ia ai nisi e mo o mia le vai le nei o lo whaasara lau antu e le ofisa whaasara lau o le si ufofonga o le tai au fau. E meise au na Paul Kalama ia sota I tasi. Ia e mawhai o na whesota ia ne ia te ia whaaftai tele lieta. Ia e tu sai mo le ofo ina mai ia wa o nei lava mea. E le whaingofie e whaaftai I le loto Samoa moni ma le anganga ia e le anga I le tauselu atu ia o le alava ua vilingia I le pea o le ea e meso le si le fia Samoa au ia le ofo ina mai o lo soifua ma lo bola ia e ala tautua ina o le atunu iso se vaenga o lau Auaunaga o le melea o to uma o ina I Australia iso staff o Australia e fia maua ia se vai o le Asia e pei ona whaasara lau atu ina I Amerika ia fesota ia nei le nomela lea ale falitua ia lieta sau I luma taking o fa tolu fa tasi lima fa lua tasi toi fa fonga o fa tolu fa tasi lima fa lua tasi ai mo o tou I nei I a tātou I nei I Amerika ia fesota ia nei le falitua ia soli ulale ia I le nomela o telefoni 512 tolu fitu o ono lua 512 tolu fitu o ono lua. Ia whaaftai tele toi Auapopo atu le whaaftai ua mai ona whai atu whaaftai ia te ole whalitua lieta ia mo leo foina mai ia o ia mea talatalanga tā ia ina ia mawhai ona sota ia tu le tātou atunu ia mo le tātou ngā ruenga whaola e pe ona iei fo ili nei vai
Le pe ona whai atu o le tarusanga mo outou ele o ngā whatia ma usia le tūlanga o le membership o le tātou vai i le leia o na wala au ane i so ta inga na e wala au mai fo i nei le ofisa whasare lau ia e maua le soaswani ia ma le wha ma venga i tū uma e mawhai ei o na maua e lo tātou o tunu ia le wha aula tō tonga o le nei vai au ngā mo tātou ia o wha ngā solo whatalo whatu le sunga ia mika soe ma futa mai fuli tātou mafutanga i le so whaftai i le uso i le tua ia o lo o mawalunga pea le au ina o le soifua lau le lei ma le pule alofa le tua ia te o le uso fil tua ma le no foalo ia e tālo atu lava ia anga le lei le tua o mika foi ia o stasi o alo i longa o le tātou o tunu Samoa ia i le whaipele po le malai fusu tonu o le Maia ia o autou si le fia ia o mika masoe ia o stasi o ave fua lo tātou o tunu ia i lona foi vai tau ia aua ia ta longa o whaipelenga ma fusuanga me lea ia ma moli atua ia lofa anga o sunga le whaatonu ma le fisa whaasere lau o si ufonga le tai o fau ia e mesi o pol kalama ni nei aso ma lo tangata whaatau wa amo o ele uso ma lo whaafitai le mafuta mai ia a tātou le tātou pese lea e whaatua while mo e foli tātou mafutanga ina ua tolu suma tolu minute te ailei tu lai wha tolu su tolu minute te ailei tu lai wha whaafongfonga mai tātou pese lea. Mo se sila i le whaafanua Olo nei tā oki o te mua Sili e se o uwa i whanua O loko ia i lea mai ana mua E whaamaoni e le whaapea o se tala whatupua O la usi ua moa O lea ua atoa O loo ia i tama o lea mi Samoa Ma leia ewa o le si ua moa Ui lato ia ua ewa ua peini a li i mau oa O le pito va o le nei o le Mapu Umalanga umai lucia mai pe Auaula Olo o iai fo i male atu mai o le tama o alo sata elea Pei o le tio ata le manino i le sua mai o le tai O la usi ua moa O lea ua atoa O loo ia i tama o lea mi Samoa Ma leia ewa o le si ua moa Ui lato ia ua ewa ua peini a li i mau oa Sa fai isi o unu o le pou I le mautsa lena I fonga seunga O wha umatia langi o pu a ele siva lena ta maula O le au tau le ua malama I Samoa uma O la usi ua moa O le ua atoa O ia i tama o le ami Samoa Ma leia ewa o le si ua moa Ui lato ia ua ewa ua peini a li i mau oa O si o tau sala o me kotangi vale Tangi alo fia fai sona fale
Le falele na o le si ua moa e lau I ula ai po I le toa Sa fau fau umalava e I ole ia au le aoa O la usi ua moa O le a ua atoa O lo o ia I tama o le amisa moa Ma le I a eva o le si ua moa Pila tongia ua eva ua peini ali I mau oa O la usi ua moa O lea ua atoa O lo o ia I tama o le amisa moa Ma le I a eva o le si ua moa Pila tongia ua eva ua peini ali I mau oa Stasi fo I nā toi utaia o le musika, ia, e pe ona utou whaafonga mai stasi fo I ona tusinga po ana pe singa fou, ia, ua I lunga upe ngata whaailangi mo lau whaafonga anga, ia, e mese fo I o taimi o au e vaevanga ma u whaasausonga, ia, le si ufafonga malia, o le fionga ia le sā, leo tua nai, ia, o stasi fo I o li pese lau I loa o le tātou o tunuu, o loo mafuta mai, ia lofa nu fui mono, ia mai I le ai o Brisbane, Australia, ia o le mori mana o mai e wha Manuia I le aso whanau o neti, ia Manuia lo aso whanau neti e le Alopopo o le tausanga I fia o Auaulia, ia e whapea foi ia manaonga o le sau o le NS Charles, ia e lona winga o te le Alopopo o le nua o le alofa Samoa, ia ai o le a wha o ngā atu wha mole lo whai o Charlie, ia e Manuia atu ai le atoanga po o fia nei tausanga o lo soifua whaafetai le atua mo tausanga I Tele ia umwhai o nā ulia e auto uma vai le mana ia o le tātou whasonga whaai loa mai lo waso whanau o le atoa ni nei o lo fia ia o le afo I le tūlanga o iai le soifua lau le lei po Manuia ma malo loina ia on tau mwhai atu fo I leo lau o nanga ia ai a se pese whaapitoa ia o le mela lea ia o le pese lea sa mori mana o mai ai ia le sunga ia Charlie ia molo na so whanau e wha Manuia wha atasi atu ai mele aso whanau neti ia e pei ona tā ue lunga. Tele
Fautuanga fo i lea, ma le ti mainga lea fo i alopese o le tātou o tunu. Ia, i tūlanga o whai ngā whiriwhiringa le tangata ma lona ola. Ia, pei o lea e atangia i le whinangalo o le sunga i le li pese o le itu o le anganga o le tangata ia la veai. La veai le anganga o le tangata. Ia wa o tātou uma, ia le tātou te iloa, ua tasi tu tātou whaasifonga. Tātou te toe fo ia i le palapala, i le ele. Ai peila o le tangata lilo lea o lo o tapena ina e tātou. Ia ina ia so atu laupea le mafutanga ma le atua. Ia o le foanga na whaia oe na whaia au. Fatalo fatu ia inusia fatu miti tipi soli o lo mafuta mai ma lo so i fua whaatai whei lo i mai. Ia whapea fo na fatalo fatu i le sunga ia puanga whei loa i vao. Ma lo whaafitai, ia mo le tūlanga fo i o le saunonga, ia i tūlanga o polokalama whaafoe, a le leitio whaalongolongo, a le siu fonga o le tai au fo. O le naumatinga lava le nā, ma le saafia finga o le ofisa whaasara lau nei o siu fonga o le tai au fo. Ina ia le ngata, ina ia ua tupea i so se tafa o le kilope o tau walala mpapa a o iaila na tautua. Ia whapea foi o na longo malie, ia i lautou whaafonga, ia le ngaso longa wana polokalama whaasere lau, ia e pei o na outou whaafonga, ia i aso ta itasi o le vai aso. Moli atu o lo whaanga foi i lau sunga, ia whaafitai le lango sua, vi ia le atua, ia o mea o mawhai o na tātou whia. Tātou whaanga solo le tātou polokalama i nei vai o le aso, ia ina ua to esfuru ma le 5 minute, ia o na tā leo le itu lai 5. Manatu o le awa noa ma le lao le nei, ia, e mamoli atu i fo i alofa anga, ia, ma wha maisenga, ia, e meise fo i o le anganga wha malosi, ia, mo le whalitua, ia, mona, loli, peniamina, ma le no whaalo, meise fo i o le sunga li toina, ma le whalitua, ma le ia o ainga i o nei tū Tele, ma o nei tū taulangi, ia ona o le vala au o le atua, ia o lo pongi sai, ia le nā tafa o le tātou mafutanga, pa ia o ainga. Ia paulava le upo le ofisa whaasara lau, e mese fo le au au na tautua o nei aso, tātou loto tu Tele, ma mali lia whaatasia, ia o le pule lea le atua ua whaia. Paulava le mea, ia lofangia, ia pa u se toa, e toi tu se toa, ia e manatua i nai pea, ia lona soifua au auna, ma lona soifua tautua, i le soifuanga o lo watu ua nei tātou. Ia i pese lea la atai natu, ia e mamoli wha pitoa atua, ia lo whaanga ma wha maisenga, meisi foi, wha mawhana whananga, ia mo oil fritua mawhitia ma lino whaalo. Manuia le alo atu, ia mo tāpenanga, ia ma toi sauninga o le uso, tālo sia i o tātou maua le nganga, le file maua le atua, ia e sanga wha maise i nā ilo tātou loto mawhitia. Pese lea mo tai natu. ai se taimi Oi ai o se aso O loko soi kua pea o lo ua tua O lona pina ngalo ia o paa mua mua O ia lava lena Na tofia i tāua Ma le masino le mana na ia o punga o la au Aele i lava le mano
ia lolima la pele ya ita o le alofa ua moni ua pati no ina wa ulama moe o e lava moa le pele ea wana o oe ilo ufatu Daya I leta la lele le pili tau mawhai ia masi a ole alofa moni e loe a sofa a pene o oi ai o ni pa a pita uli e ali a mi mai se tai ni muli muli ia no pouta i ai ma ia sauni o le alofa ua moni Wasili lea ona taua O le napo ia lapaua uma ona oa oa i taua Tu maui le tatalo ma le pa atua tua E le tamae pa a Manuia mai Lo maaina le nei ua pai le nei whengainga o sia ma oe le tama ia tau tai mai tai mi o whai na tau Mai, pa a Manuia mai Lo maaina le nei ua whai Le nei whengainga o asia ma oe le tama Ia tau tai mai Tai mi o whai na tau Ia tau tai mai Tai mi o whai na tā. Ia Manuia, le whātisi mawhou. Ia rena, si ufonga malia nā o le sunga ia te nari tautua. Ia isatasi fo i o pese o te manatua lava ia le toe malanga mai o le sunga i le li pese i nei ia mātou i Amerika. Ia na lato e po ina I lava malisunga ia peni a mina ia nisi nei o ana pesenga matango fie pe ona auto whaafongafonga ia tenari ia a whai ua e maua se tala I lo tauso ia e ui lava I na o tātou momo o e mafuta pea ta musu e whaatofa ia a ua whai le pule a le atua a e whaafitai lea ua whai lo sao ia e wha mawhanawhana I nai le tina mawhitia marino whaalo ia e mese fo o le sunga le toi ina, ma le whitua, ma le nofo I ainga, ia ona o le aupo ngisa. E le ngalo fo I o e uso, ia I le taimina e suma iai, ia ma tātou mafuta, ia e a lava, ia whita alolo inga I mea lofa, ma tā leni fo wa ia le atua mo tātou. Whatalo fatu ia tinei Ray Brown, o lo mafuta mai, le nei taimi, ma le tātou mafutanga I lungo pea o le ea ma lo le mafuta, ia, whaftai le uso ia neti, ia, mo le aso whanau, I oe, o le lau lunga le nao le tātou whaasoanga I whale nei, o ātou langa whaatupu fia, whaatupu oli, o le pule whaasoifua, le atua I loutou soifua, ma le tātou wola. Ia, e le leia o na o tātou ave I le atua le mua, ma le whaafitai o le nao, o lo maua lunga pe le aoina o le masina, ia I le soifua au ona, ma le soifua tautua, ia iso o se tafa o wala au ina I le atua lo soifua ma le ola lo faanga le nā ia mai a lofa fui mono
ia ai mai se o le ofisa faasalalau foʻi e le siʻufoga o le taeaufou ma le polokalama le Mapu Maia i fale nei ia mo loutou aso soifua i le so ia o le polokalama o le aso peniamina ia lenā na faailoa atu o le aso 26 o le masina o lumanainai masina leo mati ia o le aso tonaʻi i tulae tasi seʻia paia le i tulae valu ia o le polokalama a le lotu faaleaiga ia aofia i manisi lava saʻafiafiga ia ma au alofaaga ia mai ona uso a pepese ia e maise foʻi o tama fanau o le atunuu ia o le a mafai ona faatasi i le aso ia mo latou toe saʻafiafiga mo le susuga i le faimusika ia peniamina aso lona lua o le aso lusufitu o le aso sā ia o le sauniga lenā ma tapuaʻiga i le atua ona o le faafetai i lona ola ia ea le sauniga tele i le aso sā i le itulae tolu i le Aoauli ia ma ona toe sauniga o le aso 28 o le masina lava mati ia i le nofoaga o i totonu i Carlsen ia i le aekalesia faapoutoga a Amerika Samoa a le suga ia Tanielu ia po le kalesia malaki e pe ona silafia ai ia o ina le nofoaga o le a maua atu aloaia ia le numela o le address ia mo loutou silafia nisi faapupulaina o le faamoemoe o le uso ia valaauane i le numela a le faletua ia mona peniamina i le 5-2-2-tasi-3-5 o iva 5-2-2-tasi-3-5 o iva ia faagasolo le tatou mafutaga i lenei aso ia ma le tatou polokalama o lea ua tulaʻi mai toe 5 minute ia ona tā foʻi lea o le itulae 5 paʻū le muifo foʻi le lā ia i lona nofoaga i lenei afiafi i le matou talafatai i nei i Long Beach California nei ia e talitonu foʻi o lenā o loo ua oo i le Aoauli ia i taimi a outou inai New Zealand mai se tatou inai Australia o le tulaga lava lea tatou te iloa ai le fegao io iaʻi pea o le agaga o le atua i lana fofoga matagofia e pei ona iai na itulagi ma nei foʻi itulagi ia o loo tatou nonofo ma au mauai faafetai i le atua saunia nei auala ia e logo pui alii ma aumai a vatu ia saunoa mai matou talatalanoa atu ia i tulaga e soa laupule ai ma tatou taufai e palepale aluga ina ai ma femulumuluaʻi ia so o se tafa o le soifuaga o tatou ola ai me lea ia faagasolo o tatou faafiafiaga i lenei vaega ia aua neʻi galo iā te o le tatou polokalama autū o lenā vaiaso iai le tatou mālō tapena saufesili ia e auala mai le luga o le tatou fesootaʻiga ia ona faaleo foʻi lea i le tatou mālō faaloalogia o lenā vaiaso aua neʻi galo iā te oe ia saufago vai o le asia ma sau kulimi o le asia e fesoasoaniina o lou soifua malōlōina ia ma tulaga uma e pei ona ia poʻia ai tatou e faamaʻi ia i lenei vaitau o le soifuaga tatou le tatou pese lea ia auā le tatou mafutaga faaauau lenei vaega o le aso I
pe ane le saina o le mea le saina e fai o le lotu la ia lea ia lo noinga to inga me foi le aka vai nge kanga fiki sainga ia so ia e kure sainga i runga ka o le sainga ia pese furu sainga ka vai ia me foi inga fa aringa ia fai le fo ke le lope nga maka ia o kounga ia skaria ma o kounga o le vanga ko ngi usila en ka maka ika e poi fa pe nga po inga nga fa uma ia le ma fo nga tolu mana ve misilu kisua fo le na va ai fo le o sainga e fa pena la kule si sainga va i o le ia la kule sainga fa o popo ka un vai ave lunga le sainga ave lunga le sainga au ka koula ele o se avenga i lunga o le makua nguki pala ma le makua o fautuanga tima inga nai to tonu o pesenga ma fatunga tama fa na o le tonu ia wa ave ia le atua le ma lo fala unga fa pese na e fautua mai e o le loto leanga ia e whakupu mai loto leanga ia e ka ilo fu i mo tangata fu le wale ai e whapena ia ai longa i sisi e whai mai o lana ne na masani e fia iai i le sisi e pea no whai atu i lau prokalama i le mai aso le nei mele te tau na ta mai e tatu wa ai fa le mafau fa leanga me leanga o mare ti apolo e tau mo fa le peti e tatu le la va te fa atu ma le anga maulalo e le ase me i u ia e ua i le matua ta uleanga i na yo tatu tangata le lei o le tangata le lei au ni ngalo ia te o le tau mua le na o le fofoanga ia avea oe ma o matangata le lei, avea oe ma o matangata e fia, ia ili atua e pei o upo o fai feau. Ia, me lea, ia, pese lea o le atai natu, ia, ma mori wha apitoa tua i fo ia lo whaanga, mori au whai ngā luenga, ia, lautou ngā luenga fo i sa alanga ina i rene yaso i le feau fola, ia, e meise o le tauawa mea ina o nganga o le tātou o tonu, ia e ala i le feau tu mo musu o le nganga o le atua, ia i lautou feau whaapule laa, ia Manuia foi i autou whaiva alo filima sa whenga i eiri nei aso, ia ma i uta whaiva o lautou Auaunaga, ia e ala i le launga pa ia sa tō matauina i le fata, ia mai meise foi o le no ngā Manu, ma le osi ngā tāulanga tangata Samoa, ia i tafa o tau whenga i masau ni ngore nei aso whapena foi ia lofa anga i le au whainga luenga o le nei foi i tūlangi, so se fata foi taulanga ma so se fa whenga inga o whenga i ma le tāpenanga foi o tāpo inga masau ni ngai le aso tātai au, ia alofa ina i le atua ia wha haupenga ina pea ia le vangana Fetalai, ia i le upu o le atua ma le tamao a inga o lana whionga pa ia fola, ia awa le lavea ina o nganga o tātou tangata i le atua ma lona whina loa lofa. Whata alofa atu ia Monika lina eke Roma, lo mafuta mai, ia ma lor so i fua Manuia, tai fo i mo le mafutanga maua i lunga o pea o le ea ninei taimi. Se lea la tai nā tu e ma mori whapitoa atu ai, ia alofa anga, ia o le tātou polo kalama i ninei aso, ia mo le pa ia maua lunga o le au whai ngā luenga tutofia le atua. Pese lea mo utou. Samoa inga e tasi, aua e whesa o ta inga
sa tai natu e au alofa atu ai, ia, i le ngā luenga tele o whea ngai male au whea ngā luenga, ia, o le nā lava o lo ua manina o le whaafunga anga, ia, i le tau mwhai ato le au na pese, ia, i tūlanga uma e te tau o na tātou anga iei mo le whaalelea, ia, o